Undi mambura ja Ura Gate jetite na mbere, akari bachumiritie kuromba kugunika na mpingiro iu ya nyomo na nkuruki kwendekithia barabara ya gukinya antu au gwikirwa rami. No akiaria, Gavana Muthomi Njuki naugite ndwaa cia mwanka gatigati ka Meru na Tharaka ibatere kuthira, na mpwi na muntu uria uturite kithakene kwa miaka ta 20 nabatere kwithirwa ari mwene munda. Martin Mugambi atumenyithie nkuruki. Nyuma ya akubi mianka 5, kiatho kia Ura Gate kiegie untwire bwa Mutharaka kiracokera. Arendi kiruguritue i minista wa utalii aga nthiguruni ya Kenya, Twepeni na Malonza mbari cia Shauri. I now declare Tharaka Nithi 5th edition Cultural Festival officially open. Kiatho ni giku atongoria bararomba gukirua utalii ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi, na nkinya njira iria ithungirite kiripaka kuruthwa na nkinya kuthongamua kenda gukujiria atalii kuuma nthiguru cia ruraya. Ukituwekea 300 million, hiyo 20 kilometers zimebaki. Hii gate yetu ya Ura Gate itafunguka na watalii ambao wanataka kwenda Meru National Park watakuwa wanapitia hapa. Kwa hivyo enda pale, cheza kama wewe. Sisi tukiwa wabunge tutakupatia support, na niko na imani kwa sababu ya vile ushirikiano tunafanya na wewe na gavana na wale viongozi wengine wote, hii Ura Gate itafunguka. Tiga cia Ura Gate nkinya kirima gia Kirimara, kithungiro gia Chogoria kirerikana kurugurwa na nkinya barabara iria ithiite kirimani giki kuruthwa. Ukienda Mlima Kenya pande ile ingine, tutaenda kukutembeza huko, kuna porters na kuna entrance ya kupanda Mlima Kenya. Nayo tusaidie, tuhakikishe imefunguka sawa sawa na watu wetu wanaendelea kufaidika. Minista Malonza akiariria ntheto ino arauga gwe atiri na umbani bwa kurutha barabara, indi bagakara nthi na minista wa barabara Kipchumba Murkomen kenda gutigira barabara ino ikuruthwa na gukujiria atari. Nimefungwa na sheria kutoweka lami, lakini nimepewa ruhusa ya kuongea na mwenzangu Murkomen aweze kunitengea pesa niweke hiyo barabara tarmac. Kwa hivyo nitaongea naye, lakini kabla niongee naye, kwa sababu tunataka kuanza safari hiyo, nitaweka fedha kidogo. Akiongera augite kaunti iria ciankanite na paka, kaunti ya Tharaka Nithi iri imwe yacio ikagagirwa mbeca iria ciumanitie na paka inu. Hivi karibuni zile kaunti zote zimeweza kukalia ama zimeweza kuhost national parks wataweza kugaiwa mgaiwa wa pesa ambazo zinatoka mahali pale. Kwa hivyo Tharaka Nithi mtakuwa mko pale ndani. Inasema hata mtu hawezi chagua ile lugha ambayo atatumia kwa sababu ya kuiga ama kuhifadhi desturi na mila zake. Kwa hivyo kama vile Waswahili wanasema, mwacha mila ni mtumwa. Siku ya leo tumesimama kidete. Kiathoni giku ngavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki araringithia ciegie nkujanio na nkubania cia minda na nkinya mianka mwankani wa kaunti ya Tharaka Nithi na nkinya kaunti ya Meru. Wale watu najua hapa wamekaa kwa hizo mashamba hata kupita saa ingine miaka 20, wengine miaka 20, mwingine miaka 15, wengine 10. Tunaomba serikali ifanye hima, icompensate wale ambao walikuwa na ile title ya hewa, kwa sababu walilipa wale waliwauzia. Alafu wale wako chini ambao wamekalia mashamba wapewe title zao, ndio tuache kuongea mambo ya mipaka. We have peace in Meru and Tharaka Nithi County once and for all. Nkiripotera Weru TV, mbitagwa Martin Mugambi.